إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadis ki raporte par Omar ibn Khattab radiyallahu anhu, ki trouv dan Bukhari, Omar bin Khattab radiyallahu anhu, li dir, mo'nn ekout sa hadis depi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam lor minbar, e Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "إنما الأعمال بالنيات." Sertennman, bann aksion, li baz lor nou lintansion. Validite de bann aksion, li baz lor nou lintansion. "وإنما لكل امرئ ما نوى", e sak dimoun, li pou rekonpanse bazan lor so lintansion. "فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله", selwi ki so hijrat finn ver Allah, li ver Allah e so mesaze, "فهجرته إلى الله ورسوله". Alor so hijrat, li sertennman ver Allah e ver le mesaze d'Allah, sallallahu alayhi wa sallam. "ومن كانت هجرته لدنيا", me si enn dimoun so hijrat, si kelkin so hijrat, li pou bann kiksoz mondenn, "يصيبها", ki anvi benefisie avek sa, "أو امرأة يتزوجها", oubien so hijrat, li akoz enn madam ki li anvi marye avek li, "فهجرته إلى ما هاجر إليه", alor so hijrat, li pou ver lintansion ki li finn fer. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti explik sa lor minbar swit a enn insidan. E sa explikasion la, sa hadis konsernan lintansion, se labaz de nou relizion sa. Nou relizion, li baz lor lintansion. Alor, dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou kone, finn ena boukou de persekision, difikilte, problem, agresion ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam limem personelman li finn sibir, e ensi ki so bann sahaba. Alor la, lord Allah subhanahu wa ta'ala finn vini pou kit sa landrwa la, pou kit Makka. Alor, toudabor, frer an Islam e ser an Islam, persekision, difikilte, li form parti dan nou lavi antan ki krwayan. Li form parti dan nou tes sa. Enn dimoun ki pratik din, fodre pa ki li panse ke li pou viv dan lavi koumsi li dan paradi dan Moris, dan lemond. Non. Difikilte, persekision, agresion, problem, li form parti dan lavi enn krwayan. Ou bizin fini prepar ou pou sa. Me kan persekision pou vinn lor ou, kan difikilte pou vinn lor ou, kan ou pou et agrese, kan ou pou gagn tout sort kalite problem, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou port li garanti ki li pou donn ou laviktwar, li pou donn ou trankilite. "والعاقبة للمتقين." An faver selwi ki ena taqwa. "إن الله مع الذين اتقوا." Allah, li pou toultan avek selwi ki ena taqwa par so mizerikord, par so proteksion. "ألا بذكر الله تطمئن القلوب." Lapanse d'Allah pou trankiliz to leker. Savedir le krwayan, li pou fer fas difikilte lor dounia. dan so manze bwar, dan so lekor, dan so biznes, dan so lanvironnman, dan so fami. أفحسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم. Eski ou panse ou pou viv enn lavi trankil alor ki meyer ki ou inn pas par difikilte? Ou bizin gagn difikilte. ولنبلونكم بشيء من الخوف. Allah pou teste nou avek lafreyer. والجوع, avek lafaminn. ونقص من الأموال, ou rises pou diminie. والأنفس, dan ou fami, ou zanfan pou mor, ou mama pou mor, ou papa pou mor. وبشر الصابرين, donn bonn nouvel a bann ki ena pasians. Alor donk, le krwayan, li bizin fini prepar li pou sa, e fodre pa li tronp limem, ki li pe panse li, ki non, mwa, mo dan din, mo pa gagn drwa gagn okenn problem. Non, problem, li form parti dan nou tes. Alor donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, meyer insan, meyer kreatir, li gagn difikilte, li gagn bate, li gagn problem. Bilal ibn Rabah, ki li, kan li mars lor dounia, so pa tande dan paradi, inn pran li, inn met li lor disab so, so lekor inn klose. Me nou ki nou? Nou Bilal nou? Me donk, inportan sa hadis pou konpran ke lavi enn krwayan, li ranpli avek tes. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, atraver tes, kifer Allah fer tes avek nou, pou ki donn nou mem konfirmasion eski vreman nou sinser oubien nou manter. ليعلم الله الذين صدقوا وليعلم الكاذبين. Pou Allah gete, prouv oumem, eski ou vreman ou sinser kan ou ti pe dir, mwa, mo kontan Allah, mwa. Mwa, mo kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mwa din. Mwa, mo kontan res dan halal. Mwa, mo pa kontan larzan haram. Kan larzan haram vinn dan ou lame, eski vreman ou ankor dir, mo pa kontan larzan haram? Kan bann larzan ki personn pa kone inn desann depi deor, inn dan ou lame, eski vreman ou kontan larzan halal oubien haram? Oubien ou sagrin oumem? Ou pou kone. Kan tes vinn ver ou, ou pou kone eski ou enn manter oubien ou sinser. Alor donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn gagn lord pou kit sa landrwa ale. Sa se enn lalwa dan din. Nou mizilman, nou enn mohajir perpetielman. Nou enn mohajir, nou. Ki vedir enn mohajir? Ki vedir hijra? Hijra vedir, hijra ena plizier signifikasion dapre sertin kontex. Hijra vedir ou kit pese, ou al ver lobeisans. E sa, nou tou enn mohajir dan sa sans. Toultan nou bizin kontinielman, sak zour, pe kit dezobeisans, pe al ver lobeisans. Nou enn mohajir. Savedir toulezour nou pe fer hijra. Enn dimoun, li kit sigaret, li al ver lobeisans. Li kit gambling, li al ver lobeisans. Li kit ladrog, li al ver lobeisans. Li kit zina, li al ver halal. Alor donk, kontinielman, enn krwayan, li dan hijra. Parski sa, se enn de bann sans de hijra, kit dezobeisans, al ver lobeisans. Me osi, enn de bann kiksoz ki apel ki, enn de bann signifikasion hijra, kit enn plas kot ou pa pe kapav pratik ou din, ou al dan enn plas kot ou pou kapav pratik ou din. Li kapav kit enn landrwa, al enn lot landrwa, li kapav kit enn pei, al enn lot pei. Ou pa pe kapav pratik ou din dan sa landrwa la. Enn madam la pa pe kapav met so hijab dan sa landrwa la, li pe gagn persekision moral. Dimoun pe fer li mokri avek li, oubien dimoun pe avoy kout ros lor so lakaz akoz li pe pratik din. Alor donk, li fer hijra, li al dan lot landrwa kot li kapav viv ek trankilite pou li pratik so din. Sa osi vedir hijra. Hijra, kit enn landrwa koufr pou al enn landrwa islam. Sa osi vedir hijra. Mo kit enn pei kafir, ki vedir enn pei kafir, enn pei ki so gouvernman, so lalwa, li pa konform a Koran avek Sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa nou apel sa enn pei kafir. Alor donk, enn pei ki gouverne par lalwa kafir, li kit enn pei parey pou li al viv dan enn pei kot gouverne par lalwa sharia. Alor donk, sa osi vedir hijra. E katriem signifikasion hijra, se hijra a lepok Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bann dimoun, kan ti gagn lord Allah pou kit Makka, pou al emigre ver Madina, vedir ver Madina Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor donk, kit Makka pou al Madina, sou lord e direktiv divinn, sa osi vedir hijra. E sa se pli gran hijra ki finn existe. Alor, kifer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn kit Makka, finn al res, finn al Madina e finn dir tou mizilman bizin ale, parski pou protez larelizion. pou zot kapav protez larelizion, pou zot kapav fer viv larelizion de Lislam. Parski dan Makka, li pa posib pou emerze avek sa relizion de Lislam, tro boukou persekision. Dimoun pa pe kapav, pe gagn bate, ena pe mor, alor bizin kite. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah pa met difikilte, kan ou pa kapav enn plas, kite. Kan ou pa kapav res enn plas, kite. Kan ou pa kapav res dan vwazinaz, si ou ena loportinite, kite. Sa se fasilite ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou. Alor, tou dimoun, tou bann mizilman, ena pe kite leswar, ena dan lazourne, an sekre, ena an piblik, li pe fer kone li pe ale, tel ki Omar bin Khattab radiyallahu anhu limem. Alor, linn kite li parski li brav. Li enn solda, linn challenge bann la, vinn aret li. Alor, linn kite. Alor, tou dimoun pe kite, ziska ki bann madam pe kite, bann zanfan pe kite. Ena pe kit zot fami, ena pe kit zot travay, ena pe kit zot rises. Alor, ena pe kit zot rises ki zot ti ena, kit tou. Pran zis zot linz, pran zis zot linz ki lor zot pou al akoz Allah. Alor donk, pou zot, lobeisans Allah pli sakre ki dounia. Lobeisans Allah, iman, pli inportan ki larzan, pli inportan ki ou lakaz. Tou sa bann kiksoz dounia la, kullu man alayha fan. Tou sa la disparet sa. Kifer nou atas nou leker avek sa? Sahaba Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn konpran sa kiksoz la. Sahaba Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn konpran ki tou sa kiksoz ki zot leker atase la, li tanporer sa. Par kont, Allah subhanahu wa ta'ala, kot Allah sa ki ena khayrun wa abqa, li pli meyer e li eternel. Alor donk, zot inn aksepte ki kit zot rises, kit tou. Ousman ibn Affan radiyallahu anhu, ki ti ris, li ti ris. Alor, dimoun konn li kom Ousman al-Ghani, me selman apre ki li finn vini. Finn vini dimoun pov, pena nanye exsepte enn bout linz lor li. Alor donk, dimoun finn sorti dan Makka, finn al Madina, sof ke enn madam, li ti fianse avek enn misie, avek enn sahaba. Alor, sa sahaba la, li, ki li finn fer li, li dir li pa anvi ale, parski fami, nou insan nou. Parfwa nou ena latasman avek fami, latasman avek nou landrwa, latasman avek nou sertenn kiltir. Me parfwa, dan Lislam, bizin sakrifis. Bizin sakrifis. Nou pa kapav gagn tou lor plato. Islam pa vinn lor plato sa. Islam, bizin sakrifis. Rekonpans depi Allah baz lor sakrifis. Siperiorite devan Allah, li vinn bazan lor sakrifis ki ou fer. Si ou pa anvi sakrifis, ou pa pou gagn sa kantite rekonpans ki enn dimoun ki li, li pe aksepte pou fer sakrifis. Alor, sahaba la, li, li ena anvi res Makka mem. Me sa mujahida, sa gran mujahid, sa madam, sa sahabiya, li, li finn konvink, yakin, non, mo pou bizin fer hijra. To pa pou vini, mo kas sa fiansay. To pa pou vini, nou cancel relasion la, lamem. Parski lamour pou Allah, li odesi lamour pou insan. Lamour pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pas avan ki lamour pou insan. Dan sa hadis la, kantite leson ki ena la, bann sahaba finn viv li. Insan apre, Allah avan ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Qul, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Surat Tawbah, "In kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrih." Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, si zot mama, zot papa, zot frer, zot fami, zot biznes, zot lakaz, tou sa la, li priyorite pou zot ki Allah, ki so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki jihad, atann pinision Allah desann lor zot. Alor donk, bann sahaba, Allah an premie, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Se pa enn fraz kouma nou, nou dir, non. Zot inn viv li dan zot larzan, dan zot zanfan, ena inn kit zot paran, ena inn kit zot zanfan, ena inn kit zot misie, ena inn kit zot travay, ena inn kit zot konfor, pou le plezir d'Allah subhanahu wa ta'ala. An retour, zordi nou pe dir zot, radiyallahu anhum wa radu anh. Allah inn satisfe avek zot, zot inn satisfe avek Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar. Allah finn fini promet zot, inn kre pou zot bann paradi sou lekel ena bann larivier ki pe koule. Me pa'nn vinn koumsa mem sa. Finn vinn sakrifis, bazan lor sakrifis. Alor donk, frer an Islam, nou, nou panse nou, nou pou rant dan jannat kan nou dormi lor nou de zorey. Avek fasilite, nou asize, nou manze, bwar, nou get get lesiel, nou get get lepasan, nou panse ki koumsa ki Allah subhanahu wa ta'ala pou donn nou jannat, non. Bizin sakrifis. Alor donk, sa madam la, Allah avek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti odesi so dimoun ki li ti kontan. Swa to vini, swa nou cancel tou lamem. Alor, kan misie la finn trouv sa konviksion de sa madam, de sa sahabiya, alor li dir, "Ale, pa fer nanye, non, mo pou vini. Mo pa le perdi twa, mo kontan twa." Alor, li finn vini, li finn fer hijra. Me de dimoun, lor la ki baz nou sinserite? Sinserite baz lor kwa, frer e ser an Islam? Sinserite baz lor pirte de nou lintansion. Kouma mo kone mo sinser? Kouma ou kone ou sinser? Get ou lintansion. Konsilte ou lespri. Kifer ou pe fer sa aksion la? Kifer ou pe donn larzan? Eski ou sinser dan donn larzan? Konsilte ou lintansion. Si mo lintansion se mo anvi plezir Allah, mo anvi Allah gagn pitie lor mwa, mo anvi Allah trouv mwa e Allah rekonpans mwa, mo anvi Allah trouv mwa e dir, "Non, mo bizin met twa dan Jannat." Si ou lintansion, sa vedir ou sinser. Me si ou lintansion, mo anvi bann la trouv mwa, pou trouv mwa, vedir mo zenere. Oubien bann la trouv mwa pou li kapav donn mwa sertin lavantaz. Oubien dimoun dir mwa sa. Dimoun pou dir. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد. Si ou anvi benefis materyel, ou anvi repitasion, ou anvi loner, ou anvi lavantaz, Allah si anvi donn ou, donn ou. Si Allah anvi donn ou, donn ou. Me selman, kot Allah subhanahu wa ta'ala, pa pou gagn nanye. Savedir, lintansion, se lor la ki desid nou ikhlas, nou sinserite. Donk, frer an Islam, nou bizin konpran lintansion, li tre inportan pou nou pirifie li. Ibadat, kiksoz ki Allah kontan, nou bizin fer selman pou li. Samem ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe explik nou ladan. Nou mizilman, konbien kiksoz nou pe fer, nou pe travay, nou pe fer salat, nou pe fer dawa, nou pe donn a manze, nou pe donn zakat, nou pe fer hajj, nou pe fer oumra, nou pe lir Koran. Alor, eski Allah pe aksepte oubien Allah pa pe aksepte? Revwar nou lintansion. Eski nou pe fer li pou Allah oubien nou pe fer li pou dimoun? Alor, si nou pou fer li pou dimoun, Allah pou dir nou, rod to rekonpans ar dimoun la. أنا أغنى الشركاء عن الشرك. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, enn hadis qudsi ki raporte par Bukhari, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, أنا أغنى الشركاء عن الشرك. Mo pli lwin de tou bann asosiater. فمن عمل عملا أشرك فيه معي غيري. Selwi ki fer enn aksion ki pou mwa, me selman li finn asosie lezot avek mwa ladan, تركته وشركه, mo kit li avek so travay, avek so asosie. Zour Qiyama, pou ena dimoun pou vini, qari, konn lir Koran. Ena dimoun finn fer donasion, ranz masjid, ranz madrasa, finans zakat, donn dimoun a manze, inn done. Lot la, li alim, li finn ansegn dimoun, koze bel bel koze lor minbar, fer bel bel leson, dimoun inn kontan. Me selman selwi ki konn leker enn sel, se Allah subhanahu wa ta'ala. Selwi ki konn nou lintansion, se zis Allah subhanahu wa ta'ala. Personn pa konn nou lintansion exsepte Allah. Personn pa konn nou lintansion exsepte Allah subhanahu wa ta'ala. Le zour di Qiyama, pou apel sa bann dimoun. Kifer, ki to'nn fer? Ki faver mo'nn fer lor twa? Dir mwa tomem ki faver mo'nn fer lor twa. Ya Allah, to'nn donn mwa lakonesans, mo'nn propaz din, Koran, Sunna, mo'nn fer. Allah subhanahu wa ta'ala dir, be kifer to'nn fer sa? Mo'nn fer sa pou fer twa plezir. Mo'nn fer sa pou fer twa plezir. Allah dir, كذبت, manter, to'nn koz manti. إنما ليقال عالم وقد قيل. Selman to'nn anvi dimoun dir twa alim, to'nn anvi, to swaf latansion dimoun, to'nn swaf repitasion an insan, alor ki repitasion eternel vinn depi Allah. Repitasion ki depi insan donn twa li tanporer. Tan ki ena lavantaz ar twa, li ri ar twa. Tan ki ena lavantaz ar twa, fer twa salam. Tan ki ena lavantaz ar twa, li vinn vizit twa. Tan ki ena lavantaz ar twa, li dir twa li kontan twa. Me kouma to pena lavantaz, kit twa ater. Me Allah subhanahu wa ta'ala, so repitasion, kan li donn twa, li eternel. Me dimoun inn dir to enn alim. Me selman kot mwa pena nanye. Al dan lanfer. Parey koumsa mem, selwi ki depans so larzan, me selman so lintansion, niyet la pa ti bon. Li ena anvi dimoun trouv li zenere. Dimoun, وقد قيل, dimoun inn dir twa zenere. Me selman kot mwa, to pa'nn fer sa pou mwa. كذبت, to enn manter. Alor donk, frer an Islam, nou bizin pirifie nou lintansion. Samem ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki finn fer hijrat pou Allah, savedir si so lintansion pou fer Allah plezir, pou fer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam plezir, li pou gagn so rekonpans. Li pou gagn plezir Allah, li pou gagn rekonpans avek Allah. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou fer shafaat pou li. Me selwi ki finn fer sa pou dounia, li pou al rod ek dounia, be ki dimoun kapav donn ou? Pena personn, pena personn ki kapav benefisie nou zour Qiyama. ولا ولي ولا نصير, ni alie, ni sover le jour du Qiyama. Alor, selwi ki fer hijra pou enn madam oubien dounia, be samem ki li pou gagne, si Allah anvi, kot Allah li gagn zero. Alor donk, frer an Islam, li tre inportan ki nou mizilman, ki nou pe viv, fer atansion nou lintansion. Get nou lintansion sak aksion ki nou pe fer. Parfwa, si nou pa port atansion, Shaitan kapav koronp nou lintansion, nou pa pe realize. Nou bizin toultan vizilan. E bann oulama, bann sahaba, bann tabi'in, zot dir kiksoz ki ti pli difisil lor zot, se pirifikasion lintansion. Zordi nou panse nou, nou paresgar, nou santi nou pie, nou santi nou dan din, nou santi nou korek. Si ou santi ou korek, ou an danze. Ou pa kapav santi ou korek. Parski ou pa gagn drwa korek. Parski ou ena mankman dan ou. Kouma ou kapav santi ou korek? Kouma ou kapav santi ou salat la, la inn aksepte? Kouma ou kapav santi sa ou? Ou bizin, kan ou fini, kifer ou dir astaghfirullah, mo frer? Parski dan sa salat ki to pe santi to parfe ladan la, ena mankman ladan. Parski Allah subhanahu wa ta'ala inn montre nou fer wastaghfirhu. Alafin, demann Allah pardon, parski tou sa ki nou fer ena mankman, parski Allah finn kre nou feb, nou ena mankman dan nou. Fodre pa ki pou enn segonn nou al krwar ki nou enn siper dimoun, nou enn dimoun pie. Nou vinn, nou pe, vedir Allah pe kontan, anz pe vini, pe satisfer nou, non, non, nou res insan. Alor toultan, kontinielman, bizin lager pou sa lintansion, pou gard sa lintansion pir. Shaitan, si li kokin nou lintansion, fini, tro tar. Li ras nou lintansion, li salir nou lintansion, nou gagn zero kot Allah, nou gagn zero lor dounia. Nanye, pena barakat san ikhlas, san lasinserite. Alor donk, sa hadis, enn hadis ki tre inportan, frer an Islam, ki Shaitan li pou lager avek nou lintansion, vey nou lintansion, e kouma bann oulama finn fer, fer dua avek Allah subhanahu wa ta'ala, pou nou kapav prezerv nou lintansion, nou fer dua avek Allah subhanahu wa ta'ala. O Allah, donn mwa ikhlas. O Allah, donn mwa sinserite. Bizin demann Allah subhanahu wa ta'ala, pa fer lorgey. Pa les lorgey desann dan ou leker, ou al panse ou enn dimoun odesi tou dimoun, non. Montre twa inb, ki Allah, par pitie, pou aksepte, pa par merit. To pa merit nanye kot Allah. To pa merit nanye kot Allah. لا يدخل أحدكم عمله الجنة. Personn so ibadat pa pou amenn li dan Jannat, parski to ibadat napena okenn valer. Parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam sa. Tou sa namaz to pe fer la pena okenn valer. Tou sa zakat to pe done la pena okenn valer. Tou ibadat to pe fer pena okenn valer, li pa pe meet standard ki si Allah pran twa kont, to rant dan lanfer. لو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة. Si Allah trap nou, vreman teste nou, mezir nou sinserite, enn kreatir ki bouze lor later pa rant dan paradi. Personn. Kouma nou kapav tap lestoma? Kouma nou santi nou spesial? Lor ki zafer nou santi nou spesial? Lor ki zafer nou santi nou spesial, frer e ser an Islam? Alor donk, nou bizin kas sa lorgey. Kas sa lorgey par realiz sa bann realite. Ki to pa merit paradi kan to fer namaz la, si Allah pran twa kont, bizin pini twa pou to ibadat. Parski to ibadat pa alaoter. Akoz sa to demann Allah pardon. Parski Allah kone to feb. Akoz sa Allah pa pou ziz nou kouma bizin ziz nou. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir avek Aisha radiyallahu anha, zour Qiyama pou ena selman ard. Allah zis pou feyte to dosie zour Qiyama. Si Allah pran nou kont bout an bout, Allah subhanahu wa ta'ala pran nou kont, nou tou gagn destriksion. Hadis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor sa pou kas nou lorgey, bizin kas lorgey. E enn de bann fason ki nou mintenir lasinserite, frer an Islam, tan ki kapav, bann ibadat ki nou fer an sekre, gard li sekre, pa dir dimoun. Pa dir dimoun. Gard ou bann ibadat sekre. Gard ou bann azkar sekre, ou tilawatul Quran sekre, ou tahajjud sekre, ou ishraq, ou salatul duha, kiksoz ki sipoze fer an sekre, kasiet li. Parski sa, li amenn plis ikhlas. Kan ou trouv lostantasion pe rantre, kan ou trouv laswaf, parski nou tou pa alabri, personn pa alabri, kisannla alabri? Ou kapav pe koze, ou santi ou, vedir, hey, to terib twa, moufti. Non, kone ki Allah kapav blok to lespri la, to vinn fou anplas. Kas sa lorgey. Kan to pe donn larzan la, kan to pe donn sa larzan la, Allah subhanahu wa ta'ala kapav desann enn pinision si li trouve ki to pe fer sa pou lorgey lizie dimoun. Sa sezi twa ki to per Allah subhanahu wa ta'ala sak instan, kas sa lorgey, par, vedir, vey to bann aksion, kasiet li pou li vinn pli pros avek ikhlas. Meyer sadaqa, se kan ou lame drwat done, ou lame gos pa kone. Montre nou, vedir, touzour gard li pli, tank li sekre, tank ena plis ikhlas. Omar ibn Abdul Aziz, rahimahullahu ta'ala, li parfwa li ti pe adres lodians limem, le kalif dan so lepok. Tou so bann minis devan li, li koumans koze, li fer eloz Allah, li ti enn alim, li ti enn kalif, li ti enn alim, li ti enn mujahid. Kouma zordi. Alor donk, alim, kalif, mujahid, kouma li koze, innal hamdalillah, li koumans explike, li arete, li tourn ledo, li ale. Minis pa konpran, ena kisannla diskite, ena ale li. Bann, enn dimoun pros avek li, kifer ou'nn ale? Li dir, mo'nn santi lorgey trap mwa. Mo'nn santi lorgey trap mwa. Mo bienfe pli inportan ki sa la, mwa. Mo pe ale, mwa. Tansion, Allah subhanahu wa ta'ala pini mwa. Alor donk, nou bizin konpran, frer an Islam, ki Shaitan, li ena bann mwayin pou divert nou, pou bril nou, pou kokin nou bann ibadat. Alor nou, nou bizin pran prekosion. Get sa hadis la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, tou sa ki nou fer pou Allah, li pou reste. Tou sa ki nou fer pou Allah, plezir d'Allah subhanahu wa ta'ala, nou pou gagn li dan dunya, nou pou gagn li dan akhirat. Tou sa ki nou fer konsernan kiksoz sipoze fer pou Allah, nou fer sa pou dimoun, pou repitasion, pou loner, alor li pou tanporer pou kelke zour, apre pou disparet. E sa, ou viv li, ou trouv li, bann minis ki san, ki ou ti pe met li lor ou latet, ou ti pe marse, ou ti pre pou tom dan so lipie. Zordi, kot ete, ou tom dan so lipie aster? Fini! Parski sa, sete enn repitasion artifisiel. Viv sinser avek Allah subhanahu wa ta'ala, Allah pou donn ou garanti lor dunya. Viv sinser avek Allah, Allah subhanahu wa ta'ala pou pran ou sarz. Viv sinser avek Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala pou donn ou sekirite. Viv sinser avek Allah subhanahu wa ta'ala, ou vinn, kouma dir, inpermeab. Tou latak dimoun pou koz bon, move koz anplis lor ou, inpermeab, dilo lor bred sonz. Parski si ou sou proteksion Allah, Allah subhanahu wa ta'ala sifi pou ou. Me kouma? Fodre ou sinser avek Allah subhanahu wa ta'ala. Nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam, alor finn montre linportans lintansion, e dan Koran, komie plas Allah subhanahu wa ta'ala finn met an gard konsernan move lintansion e pirte lintansion. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Fer bann bon aksion, me selman pa asosie Allah dan to bann bon aksion. Pa fer sa. Si to anvi demin gagn paradi, to anvi vinn devan Allah, Allah pa ankoler avek twa, fer bann ibadat, me selman pa asosie avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor donk, lintansion, li tre inportan, frer an Islam, pou nou konpran. Selwi ki konpran lintansion, alor li ena boukou kiksoz ki li kapav servi dan so lavantaz. Lintansion, frer an Islam, si nou konn metriz lintansion, nou kone kouma servi lintansion, nou vinn enn dimoun ki zour Qiyama pa pou ena personn ki ena sawab kouma nou. Selwi ki konn kouma servi lintansion, ou manz enn pom, ou gagn sawab avek Allah. Ou bwar dile, ou gagn sawab avek Allah. Ou dormi, ou gagn sawab avek Allah. Ou marse, ou gagn sawab avek Allah. Ou al gym, ou gagn sawab avek Allah. Me ou bizin kone ki lintansion enn krwayan. Lintansion, li fer enn travay routinn vinn ibadat. Lintansion, li transform enn aksion routinn an ibadat. Ou pe manze, ou manz enn bon manze la. Ou bien manze, ou dir bon, hein, ena ankor, apre ki ou gagn, ou vant inn plin. E sa, se lamas dimoun fer li koumsa. Li kontan, ki manze, ah, tire, donn ankor, bien bon, felisitasion, to konn kwi, to kapav ouver enn restoran apre. Ki ou dir, samem tou, samem ki nou koze dan lakaz. Me selwi ki malin, akoz sa ki li diferan, selwi ki ena konesans, selwi ki pena konesans. Selwi ki malin ki dir, sa se faver Allah. Sa se faver Allah. Li sers benefis dan sa manze la pou gagn rekonpans Allah. Li dir, sa se faver Allah. Allah subhanahu wa ta'ala inn swazir mwa pou donn mwa sa manze an retour. Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir, "At-ta'imu shakir", selwi ki manze, li finn montre li ki kalite presie sa faver ki desann lor li, كالصائم القائم. Li parey kouma enn dimoun inn gard roza, li finn fer qiyamul layl. Selman enn ti parol. Zis li finn dir, non, be sa, Allah inn donn mwa sa kado la. Pa'nn donn entel, inn donn mwa. Lanplas inn koz tou sa la, wi, inn bien, me selman azout sa anplis. Ou gagn rekonpans, ou gagn loner devan Allah subhanahu wa ta'ala. Lintansion. Kone kouma ou transform sa lintansion. E ou gagn plis lintansion ankor. Mo pe manz sa, mo kone ena boukou vitaminn ladan. Mo gard mo lekor sin, mo gard mo lekor an bonn sante pou mo kapav fer ibadat. Ou pe manz parey, me ou lintansion ki fer ou pe bwar dile, li kontan, ki fer to bwar dile, mo kontan bwar dile. Twa krwayan, mu'min, ki ena ilm, ki fer to pe bwar sa dile la? Parski dile, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn rekomann mwa bwar dile. Sannla gagn pli boukou sawab. Twa ki fer to bwar dile, parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou, المؤمن القوي خير من المؤمن الضعيف. Enn krwayan ki for, li ena pli valer devan Allah ki enn krwayan ki feb. Get dile gagn lafors, akoz sa mo bwar dile. Sannla inn gagn zero, sannla inn gagn petet, inn gagn ankor enn plas, ankor enn grad dan paradi. Zis par kwa? Par lintansion enn dimoun. Donk, frer an Islam, ou konpran kouma lintansion inportan. Lintansion, frer e ser an Islam, ou kapav gagn valer enn moujahid demin. Zour Qiyama, kan ou pou leve, zour Qiyama, kan ou pou trouv group soular, group droger, group harami, group mounafik, group las, vander din. Me kan ou get sa, bay entel laba, bay entel vander din, bay entel mounafik, entel, ou trouv ou parmi bann shuhada, bann moujahidin. Be ou ti asiz dan biro, ou ti asiz dan masjid, ou ti donn azan, be kouma ou gagn tit moujahid ou? Kouma ou parmi bann moujahidin? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, حبسهم العذر. Pou ena dimoun, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, lor santie de batay, li pe koz avek bann moujahidin. Li dir, zot ena zot frer dan Madina ki ti sipoze avek zot, me selman bannla pe gagn mem privilez, mem rekonpans ki zot. Me selman diferans ant zot ek bannla, bannla zot ti ena lintansion pou gagn rekonpans, me selman zot pena lemwayin. Zot pa'nn gagn lemwayin, zot pena kas. Zot inn retourne larm dan zot lizie. Pou ki Allah inn kontan, ki kantite Allah inn kontan lintansion sa bann dimoun. Ki Allah inn anrezistre sa dan so liv eternel. Ki ena dimoun, kot li finn vini, ya Rasoulullah, amenn mwa avek twa jihad. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pena. Bizin seval, bizin zarm, bizin bouklie, me pena nanye, kout larzan sa. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, mo pena montir, mo pena zarm, mem pou finn marse, pena, bizin ekipman. Zot bes zot regar, larm dan zot lizie, Allah subhanahu wa ta'ala inn rekord sa evennman. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, zot pe gagn mem rekonpans ar twa. Be ki diferans, bann la pe dormi lor zot lili la? Ki rekonpans? Se lintansion. Diferans, se lintansion, frer e ser an Islam. Alor, demin, ou kapav trouv ou parmi bann shuhada, parmi bann sahaba, parmi bann moujahidin, alor ki zame ou'nn tous enn kouto dan ou lame, zame ou'nn trap enn zarm, zame ou'nn kone mem avek ki matier fer sa, me selman ou dan moujahid. Ki fer? Parski ou ti ena lintansion. Ya Rab, si enn zour bizin defann, bizin donn mo lavi pou defann to din, ya Allah, fer mwa reysi. Ou gagn sa rekonpans par selman enn lintansion. من هم بحسنة, selwi ki fer enn bon lintansion, e Allah kone si li ti gagn sa loportinite, ti pou fer li, Allah donn li rekonpans sa lintansion. Kouma nou pe priv nou faver Allah? Kouma nou pe priv nou faver Allah? Nou trouve kouma li fasil, frer an Islam, pou gagn rekonpans. Kouma fasil pou Allah subhanahu wa ta'ala donn nou jannat. Me selman fodre aprann, fodre nou konpran din, fodre nou pratik sa bann ti detay. Pa bizin kas montagn pou gagn paradi. Servi sa kado ki Allah finn donn nou, niya, fer lintansion. Tou kitsoz, fer bon lintansion. Ou pe al dormi, fer lintansion, inshallah, demin mo pou fer fajar, ou dormi dan ibadat Allah. Demin mo pou fer fajar, demin mo pou fer sadaqa, demin mo pou fer enn bon aksion, demin mo pou sourir kan mo mars lor semin, demin mo pou rekonsilie avek mo frer. Me selman malakal mot inn pas avan demin. Kan ou al kot Allah, ou'nn gagn tou sa rekonpans. Ou'nn gagn tou sa rekonpans, malgre ki zour la pa'nn vini pou ou. Parski Allah subhanahu wa ta'ala dir, ذلك فضل الله. Sa se faver Allah. يؤتيه من يشاء. Allah subhanahu wa ta'ala, li donn sa ki li anvi. Me nou, nou bizin aster fer enn move. Allah ki bizin fer pou nou ankor, frer? Allah ki bizin fer pou nou ankor, ser an Islam? Nou, nou bizin fer zefor. Alor donk, وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Ladan met konpetision, frer. Pa met konpetision zis dan dounia. Dan dounia osi, bizin met konpetision. Parski enn dimoun ki for dan dounia, li pou for dan din, si ena ikhlas, si ena sinserite, si ena bon lintansion. Me pa sanz ou priorite, pa fer dounia vinn priorite. Fer ou axirat vinn priorite. Met konpetision ladan. Met konpetision dan ibadat Allah. Met konpetision dan pirifie ou lintansion, dan fer bann bon aksion, dan fer lintansion pou fer bann bon aksion. E pa souzestim Allah. Si ou santi ou koumsa, ya Allah, si to donn mwa 10 milion, mo ti pou donn 9 milion fi sabilillah. Si to sinser, to gagn 9 milion rekonpans, to souzestim Allah? To souzestim Allah, frer an Islam e ser an Islam? ما قدروا الله حق قدره. Dimoun pa'nn konn Allah so grander. Allah ezite pou rekonpans nou? Allah pa ezite. Me insan ki toultan res asize, li lamante. Non, li napa fer, li anvi gagn paradi. Non, frer an Islam. Fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lakonpreansion. والحمد لله بنعمته تتم الصالحات.